Qu'est-ce que vous voudrez faire ce week-end? Je voudrais aller au cinéma. Nous sommes allés le week-end passé. Je voudrais aller au centre commercial. Nous irons le week-end prochain. Okay. Nous pouvons faire du camping. C'est une bonne idée. Je ne suis d'accord avec toi. Nous pouvons nous perdre ou être mangés par un ours. Est-ce que tu as peur de noir? Non! Peut-être. Allez, ça va être amusant. D'accord, mais nous avons besoin de sacs, des couchages, des lampes électriques, une trousse de premier secours. Je n'ai aucune envie de dire ce que je ne pense pas, aucune envie de fuir ce que je ne vois pas. Dis-moi si on ne devrait pas tous être comme ça, suis-moi. Je t'emmène là où le fou le roi. Dans ce grand cirque, la comédie ne me change pas. Dis salut tous les mots. Salut! Je suis moi! Je suis moi! Toi! Non! Gauche! Pas gauche! Toi! Gauche! Ici! Toi! D'accord. Toi! D'accord! Oh, je suis très fatiguée. Je ne veux pas que tu nous parles. Ce n'est pas de ma faute que tu ne peux pas lire une carte. Comme vous, nous besoin de préparer le camp. D'accord. Il y a des mots qui me gênent, centaines de mots, des milliers de rengaines qui sont jamais les mêmes. Comment te dire, je veux pas te mentir, tu m'attires et c'est là que se trouve le vrai fond du problème. Ton orgueil, tes caprices, tes baisers, des délices, tes désirs, des supplices, je vois vraiment pas où ça nous mène. Alors, on se raisonne, c'est pas la fin de notre monde et à tort, on se questionne encore une dernière fois. Elsa, quel est le problème? Elle est peu de noir. Elsa? Elsa? Oh! Plus comme elle, moins comme celle-ci.
rôle te va à merveille en fille de